Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadorbo 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Bharat hakotor yokmani bisi 75 pungmani salno rwgwi Sorot Chaudhary bisi bai luwajijak football tournament ni kwplai wngkha guidance team. Aboni yagulo ang haino hai ringthanai Mister Shimol Das, ex Deputy Director, Youth Affairs and Sports. Srang salo Sorot Chaudhary thwng nokhlao luwajijak final batailaimungo Krishnapur Tea Garden no goal 1 bai mechenwi tournament ni kwplai wngkha guidance bodol ni thwng kwrwngrok. Chati kwthar mwswngwi final match no chengsawi rikha ex MLA Brishaketu Debbarma tei MDC Robindra Debbarma. Manjakha Hejamara Block BDO Obida Darlok, Hejamara Block ni BSC Chairman Sunil Debbarma tei Sub Zonal Chairman Poritos Debbarma kosong. Kwplai team tei runners team rokni yago sokat yapharwi rikha pandao manjaknai naruwairok. Khub naithok. Aswk prai 1.5 mas kasakasi mo ma to norok jebhabe khe norok kosto khlaiwi watwi satungni bisingtwi phano norok je mo tournament no tini o sujak twi tongmani bagwi norokno belai kheno hambai. Chwng jotono sai mano, khela wngkha tongthotok, khelani bisingtwi chini kwbangma chini dophao tabukni omo jorao, jora hamyani jorao chini siklarok, chini cherairok lama koroi tongwi tongmani jorao omo hai khlaiwi norok aswk sacrifice khaimani nugwi norokno tai hambai bo ribaiya. Boni bagwi takhuk tei bukhuk chwng omo hai kheno chwng sudu football simiya, omoni pore volleyball bo wngnai, omoni pore cricket bo wngnai, omo hai khaiwi chini bisingo chini siklarokno kaisa samung bai gwdaliwi tonwi mankha hwnkhe chwng belai kheno mo amchai wngthung, mo amchaino naharwino kwbangma elakao omo hai khe swrwnglai thung. Boni bagwi chini borok gwnang ex MLA, tini ni simi se ex, miya jora theke MLA tongmani. Bo bini chubama bai tabuk chini khanao chwng haino hai protekti bisio kaisa khlai kaisa haino hai kera mudrogo bakjaknai. Oboni age bo bol bo bakjagwi tongo. Chini ADC hapang bai bo jototuku sombhob jekhane chini thani demand phaio, chwng volleyball rok rinani bagwi chwng chaitoklai tongo. Boni bagwi tei bara kok saya. Belai belai kheno tongthogo, belai belai kheno hambai ma rwo. Obono yapharnai. Obono yapharnai. O tournament ni committee no, committee ni convener, president, tei khoroksa khoroksa khlai joto members rokno ang belai kheno hambai ma yapharo je o Sarat Chaudhary School rwngnok nokhlao omo hai khaiwi naithothok tei chini siklarokno kha bacharinani bagwi thwngmungni bisingtwi amchaino nesha khlaiya, hai khe ba je borok rok lama hamya o romwi jara phekjaknai manwi chawi tongnai rokno awareness khlai tongmani bagwi o football committee ni khoroksa khoroksano ani baithangni wngwi ang borokno hamjakmung yapharo. Tini Tripura hao tabuk suk jora kuno thwngnai Commonwealth Games o thangwi prize rok tubui manmani mari chwng tabuk bo nukya kho. Hai phano chini North East o chwng hai bukung bara Mirabai Chanu song, Lovlina Borgohain song, tini gold medalist rok tubui thwng kwrwng wngmani bagwi tini borokno direct additional SP ni post rogo chakri rimani chwng social media tei electronics media ni bisingtwi chwng nugwi tongo. Kahaini bagwi chwng Tripura hasteni chwng Tiprasa hinjaknai rokbo bebakno chwng thwng kwrwng, joto jagao chwng talent tongo hinphano chwng kaham sep mayani bagwi chini hani bwsarok omo hai Commonwealth Games o thangwi thwngnani tabuk suk jora twi chance manya kho. Hoito kebo jodi chance mankha hwnkhe salsa Tripura hani Tiprasarokbo Commonwealth Games o chwng gold medalist rok twi manani hinwi ang poito khlaio. Karon chwng nugo chini Tiprasa kaham thwng kwrwng tongo, phiyaba kisisa rajnoitik ni bagwi chwngno norwi tonjakmani abo chwng chini mokol bwswkango srai srai khe nukjago takhurok bukhurok. Haini bagwi phaidi chwngbo chini Tripura hao chini Tiprasa amchaio jebhabe tini o jaga Sharad Chaudhary ni je tournament ni committee rok samung khlaikha, omo hai kheno jotto lukurok kha bachawi bwswkango phaiwi chini dophano omo hai khe logi rilainani chwng nango. Ticket তুলে দেওয়ার জন্য। Man of the match! Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.